بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цебесеб рузманалда нилъеца бицун букӀана Къуръаналда жиндир рехсей гьабурав Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, заманалда вукӀарав дов Къарун абурав чиясул. Нилъеца рехсей гьабун букӀана дов къисаби, Къуръаналда Аллагьас дов рехсеялъул щиб хӀикмат бугеб, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабияз рицунел дол къисаби, дозасанги щиб мурад букӀунеб, кинаб дарс нилъеца доза жаниса босе кколебги. Дол къисаби нилъее Къуръаналда жанир хасго дол Бану Исраилазда хурхарал гӀемер ругоха рачӀун. Нилъеца хӀаракат бахъула цо заман-заманалда рицине доб къисаги нилъеда лъазе Къуръаналда рехсараб, долдасан цинги дарс босизелъунги букӀине нилъеца. Долдаса дарс босиялъул нияталдалъидал ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасухъеги аварагас нилъехъеги дов щвезарун ругел. Гьединанго жакъаги нилъеца бицине буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго сахӀабиязе бицараб къиса буго цере рукӀарал умматазда лъугьа-бахъараб. Доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бициналъе гӀилла буго гьал асхӀабзабазул иманияб рахъ къвакӀизе, дин къвакӀун доз кквезе букӀине, цо расги гуреб жо ккараб мехалъ диналдаса къиркъидичӀогон къвакӀун чӀезе рукӀине. Гьазул иман цӀикӀкӀиналъул нияталда. Къиса буго гӀолохъанав чиясул, жиндир 15 сонгицин гӀумру байчӀев, гьеб гӀужалда вугев чияс дов жив вугеб заманалъул гӀадамал, къавм, гӀемерал чагӀи, дол кин дозул къисмат хисизабураб лъикӀаб рахъалде. Кутакалда къоселалдаги рукӀун, цинги гьав сабаблъун, гьасул иманалъул къвакӀи сабаблъун кин дол тавхӀидалде, Аллагь лъаялде, диналде рачӀарали. Имам Муслимица бицунабги кьучӀаб хӀадисалда жаниб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كان ملك فيمن كان قبلكم، وكان له ساحر». Гьанже цереккун рукӀарал умматалила бицине байбихьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дова вукӀанила кутакалда къосиналъул рахъалъ жиндир гӀорхъи гьечӀев, цӀакъ залимав, гьагъадинав хан. Дов ханасул цинги ишал тӀуралев, досие кумек гьабулев сихӀручи вукӀуна досул. СихӀруялъе кутакалда махщел бугев чи. Гьанже жиндирго гӀумру рагӀалде бакӀарулев букӀин бичӀчӀун, кӀодолъараб мехалъ, дов сахӀирас, сихӀру гьабулев чияс дов ханасде абула, жуги кӀодолъун вугин, цо бажари бугев, цӀодорав гӀолохъанчи кьен жинде, жинца гьаб жиндаго жаниб бугеб гӀелму сихӀруялъул гьесде малъизе букӀине, хадубккунги дуе дун гӀадав чи вукӀине кумек гьабизе доб рагӀият бачине. Гьанже дов ханас валагьун доб жиндир рагӀияталда жаниса кутакалда цӀодорав гӀакълу бугев гӀолохъанчи кьола досухъе ругьунавизе. Гьанже досухъе хьвадила вугеб мехалъ, доб заманалда хӀакъаб дин гьабулел гӀадамал, диналда ругел, доб цӀунел гӀадамал цӀакъ къанагӀат рукӀуна. Ругецаги жедеда бажарараб хӀалалда бахчун букӀуна доб. КъватӀибе лъани ханас зарал гьабулеб букӀун. Гьанже гьав дандчӀван хутӀула цо рагьибасда. Гьав рагьиб вукӀун дуниял жинца рехун тарав, цинги Аллагьасе гӀибадаталда чӀарав, доб заманалда, жив вугеб заманалъул букӀараб битӀараб хӀакъаб дин ккурав чи вукӀуна гьав. Гьанже гьасде аскӀове ккарав гьав сахӀирасухъе дарсиде инав вугев чи. Гьанже гьав рагьибасул каламалъ асар гьабун, гьас бицунеб жоялдаса гӀажаиблъун гьагъадинан хутӀула гьав. Дос бицунеб жо данде ккола гьасе. Гьанже унебщинахъе досухъе вуссун, цинги дов сихӀру гьабулев чиясухъе кватӀизе байбихьула гьас. доб чӀалгӀараб, доб бихьарав, цинги дов сихӀру гьабулев чияс гьасие гӀакъуба-гӀазаб гьабизе байбихьула, тамихӀ гьабула кватӀиялъухъ. Гьанже гьагъадинаб зулму бугин жинда, хӀал гьабула бугин, цинги тамихӀ гьабула бугила абун дов рагьибасде гӀузру бачун кӀалъала цо нухалда. Гьас абула цинги, дуца дов чиясде абела, сихӀру чиясде, дуе мун кватӀараб мехалъ, дуца досде абела, рукъалъул агьлу рокъосеца ккунин, рокъов халалъанин. Цинги рокъове щвараб мехалъ рокъоседеги абела дуца, дов сихӀру гьабулев чи досухъ халалъанин, дарсида халалъанила гьедин абела дуца. Гьанже гьадаб заманалда дов ругеб бакӀалъ букӀуна, гӀадамазда кквезе кӀоларогун бугеб кутакалда кӀудияб, жиндир заралги бугеб, цо-цо бакӀалъ кӀудияб рухӀ чӀаголъила рехсон буго, цо-цо гӀалимзабаца цинги доб кӀудияб гъалбацӀ букӀанила добила абулха буго рехсола. Доб бакӀалъул гӀадамазул боцӀи жинца инжит гьабулеб, гӀадамал жалгоги жинца толареб гьагъадинаб. Цо къоялъ цинги гьаб нух бахун унаго данчӀван хутӀула гьадабгун. Гьанже доваги хӀинкъичӀогун, щибниги долъухъа хӀинкъи загьир гьабичӀогун, кодобе щвараб цо гьитӀинаб гамачӀ кодобе босун, гьас дугӀа буго Аллагьасде цинги. Гьас абула, БетӀергьан Аллагьила, гьасул ботӀролъе бачӀуна, гьале гьаб бугила жинде рес, доле дов рагьибищ хӀакъаб диналда вугев, хӀакъаб жо гьабула вугев, ялъуни дов маликасул, дов ханасул, дов сихӀру гьабулев чийищ вугев хӀакъаб нухалда. Кодобе дов чӀимихъги босун абула гьас, БетӀергьанила, гьав сихӀру гьабулев чиясдаса гьале гьав рагьиб лъикӀав ватанани, цо гӀаламат бихьизе гьабун, гьаб чӀимихъалъ, гьаб гамачӀалъ, гьаб гъалбацӀ чӀвайла абун, гьагъадинаб нияталда речӀчӀула цинги. ГӀадаталда цинги гамачӀ речӀчӀун гъалбацӀ чӀваларелъулха, хола дов, дов гамачӀ щварабго. Цинги гӀадамазе тӀад букӀараб дов заралги уна. Гьанже аварагас хадубги бицунабго, гъодинан добги чӀванила гьав дов рагьибасухъе тӀадвуссун вачӀун бицуна доб къиса. Гьебмехалъ дос абула, гьанже мун тӀокӀав дихъе вачӀинчӀунги бегьулин, дур игӀтикъадги щулалъанин, жиндаса даражалъеги тӀадегӀан анин мун, гьеле гьедагӀанасеб ракӀчӀей Аллагьасдаги бугев, гьебмехалъ гьанже дуда хӀинкъи гьечӀила. Бугониги цинги гьасде малъула тавхӀид, дин, битӀараб щиб, кин бугеб, кинабго жо бицуна, амма абула хадуб ккун, гьеле гьеб хӀакъаб диналда мун вукӀиналъ, гьеб тавхӀид дуца кквеялъ кӀудияб хӀалбихьи дуе букӀине буго, гьеб бихьизе буго дуда. КигӀан дуе гӀакъуба гьабуниги, дидеги кӀванагӀан тӀоритӀел гьабугейилан абула гьас. Гьанже гьадав ханасул вукӀуна бищун цо гӀагардегӀан жиндего аскӀовегӀан гьавурав чи вукӀуна досул берзул канлъиги гьечӀев чи. Гьанже дов чи вукӀуна, киса-кивеги жиндего сахлъи гьабизе чи щолародайила, тӀубанго канлъи беразулги ун. Гьадаса хадуб Аллагьас гьасие доб жиндирго рахӀму-цӀобалдалъун махщел кьола, бажари кьола гӀадамал сахаризе. Барас унтиялъ, проказалъ унтаралги, берзул канлъи аралги, гьагъадинаб захӀматал унтабаца унтарал гӀадамал сахарула гьав гӀолохъанчияс. Нилъеца байбихьуда абухъе, 15 соналъул гӀумруялдагицин жив-живги вахун вукӀинчӀев. Гьанже гьадинав пуланав чи вугила рагӀун, дов ханасул аскӀовегӀан гьавурав, досда аскӀов вукӀуни гьадав бецав чияс тӀалаб гьабула гьав гӀолохъанчи. ВачӀун дос цинги абула, сахлъи дица гьабуларин, сахлъи гьабулев чиги Аллагь вугин. Дуе сахлъи ккезе кканани, дуца Аллагьасда иман лъезе кколин. Гьагъадинан Аллагьасда иманги лъун, цинги Аллагьасул рахъалъан сахлъи щола, канлъи бачӀуна тӀубанго нахъе. Гьанже цо къоялъ дов ханас абула дов аскӀовасида, гьаб дур канлъи кинила бачӀараб, тӀубанго унгурищилеб нахъе букӀараб. Гьас абула цинги, гьасиеги дов гӀолохъанчияс шартӀлъун букӀуна, дуца жинде тӀоритӀел гьабугейила, дуего гӀакъуба-гӀазаб гьабизе кканани. Гьанже гьасие кутакалда гӀакъуба-гӀазаб гьабизе байбихьула, гьас абиялъ, гьаб Аллагьас сахавунин, дов ханас абула цинги, дур цоги Аллагьищ вугев дун тун батӀаявила. Гьас абула: «Дурги дирги Аллагь вугин, гьеле гьес сах гьабуна дир берал». Гьагъадинан абида, цинги хӀалбихьи гьабула, гӀемер гӀакъуба-гӀазаб гьабула, цинги кин бугониги къуркьуларо. Гьанже ахӀун гӀадамалгун жиндирго байбихьула, ботӀродасан байбихьун, хӀатӀа ахаде щвезегӀан хъухъазе гьав чи. Гьагъа бихчиялъгун хъухъазе. Гьабги бугоха цере рукӀарал гӀадамазе гӀемер хӀалбихьи щварав. Жалго Аллагьасул рахъалъан ритӀарал аварагзабги рукӀана гьадинаб гӀакъуба-гӀазаб доб къавмалъ бихьизабурал. Гьадинаб зулмуялде ккарал аварагзабги рукӀана жалго. Цинги гьагъадинан хъухъазе байбихьула тӀасабихъе. Щибго мукӀурлъуларо. Гьанже нахъеги гьав ханас тӀалаб гьабула хадув чи лъазе. Гьав гӀолохъанчи гьаб лъица гьабурабали лъазе тӀалаб гьабун, ахӀун, гӀакъуба-гӀазаб кьезе байбихьула. Щай доб ханасе доб букӀана бищун захӀматабги, бищун дов хӀинкъунги жоги. Щай гӀадамаца Аллагьасда иманги лъун, гьагъадинаб диналде гъорлъанани, жиндир рагӀи билълъанхъиларин, жинда хадур гӀадамалги рилълъанхъиларин, цинги рагӀияталъул иш кодоса борчӀун инла хӀинкъун кӀунав. Гьагъадинанго досиеги кутакалда гӀакъуба кьола дов гӀолохъанчиясе, гьанже щиб гьабуниги дов мукӀур гьавизе кӀвечӀелъул, дов цо чи гӀадинан чӀвачӀогун гьас дол гӀадамазде амру гьабула, вачун гьевгун а пуланаб борхатаб магӀарде, довеги ун дуласевхъе реххелев, дуласа реххеледеги цӀехе гьесде, гьеб дур диналдаса ай нахъе, гьелде гӀадамалги ахӀуген. Гьанже доб пуланаб магӀарде доз абураб инеги ун, дора рагӀалдаги чӀун гьадавасевхъе реххезе къасд ккараб мехалъ, досде абулаха гъодинан, дурго диналдаса а, гурони мун реххизе вуго. Гьанже гьас цинги Аллагьасде дугӀа гьабула: «Аллагьумма акфинигьим бима шиът», БетӀергьан Аллагьила, дуца гьав жинда тӀаса росейила дуего бокьухъе. Кин тӀаса росунги, дудаго лъараб къагӀидалъ, киниса тӀаса росунги гьав чагӀи Аллагь жинда тӀаса росейила дуца. Гьагъадинан дос дугӀаги гьабун хадуб, гьадаб мегӀер кутакалда багъарула. Ракь багъарун, гьаб кутакалда багъа бачарула доб мегӀер. Доб багъарараб мехалъ тӀад вугев гьав хутӀун цоги щинав гъоркье уна. Гьав вачӀун цинги дов ханасда цеве щвараб мехалъ, дов ханас гӀажаиблъи гьабулаха, мун кинла чӀаго хутӀарав? Гьас абула цинги, Аллагьас гьадинан жив цӀунана, дов дуца ритӀарал чагӀиги гьалагаруна. Нахъеги цоги къокъа битӀула, цо гамида рекӀинеги гьарун, пуланаб ралъдалъе бакьулъе вачун дове реххев чи. Доре щвараб мехалъги гьагъадинанго Аллагьасе дугӀа гьабун, «Аллагьумма акфинигьим бима шиътила» абун гьарула Аллагьасде. ТӀаса росейилал гӀадамал, кин росунги. Гьагъадинан ралъад гьалаклъун, багъарун, гъенон кӀалагъоркье доб гамаги чӀвала, цохӀо гьав хвасарлъула. Гьанжеги ханасе цеве вачӀун гьанас гӀажаиблъи гьабулаха. Гьас цинги дагьабги дов ханасе захӀмалъизе досде абула, дуда жив чӀвазе кӀоларила. Жинде зарал гьабизеги дуда кӀоларила. Жинде зарал гьабизе жив чӀвазе кканани, цохӀо нух бугила дуе. Цо пиша-гӀамал дуца гьабунани кӀвезе бугила гьода. Гьас абула цинги гьаб бакӀалъ гьас гьав хан, гьасие гьабула кӀудияб хӀила-макру хӀалтӀизабула гӀолохъанчияс дов ханасе. Гьас абула, ракӀарун дурго рагӀияталъул халкъ гӀадамалгун, пуланаб бакӀалъ вухьинеги вухьун, жиндир чӀорал лъолеб жугьалда жаниса босун, жиндир жу бетӀергьанаб чӀор речӀела жинда, речӀчӀулеб мехалъги дуца абе: «Бисмиллагь раббил гъулам», дица байбихьи гьабула Аллагьасул цӀаралдалъун, гьеле гьев пуланав чиясул, гьалев гӀолохъанчиясул Аллагьасдалъун. Гьагъадин абизе тӀамула. Цинги щибго жоялда пикру гьабичӀогон, гьагъадинан вухьинеги вухьун, гьагъадинан речӀчӀарабго чӀвазеги чӀвала дов. Гьебмехалъ доба бугебщинаб халкъалда бихьула, доб Аллагьасул цӀаралдалъун гьабураб мехалъ дов гӀолохъанчи чӀвай, цинги гьаз пикру гьабула, бихьулищила дов гӀолохъанчияс гьабула букӀараб дин хӀакъаб бугин, киналго тӀубанго руссуна цинги диналде. Гьанже дов гӀадамаца абула цинги дов ханасде, бищун мун хӀинкъун вукӀараб жо дуе жакъа кканин. Бищун дуе мун хӀинкъун вукӀараб жо кканин дуе жакъа. Цинги гьанже щиб гьабилеб лъачӀогон, гьас амру гьабула жиндирго гӀадамазде кӀудиял дол хандакъал рухъизе, донкӀал, кӀудияв донкӀал рухъизе, сверда сверун дор ругеб бакӀалъ, доза жанибги кӀудияб-кӀудияб цӀа бакизе. ЦӀаги бакун, гьагъалъул рагӀалде ахӀун, мун вугеб диналдаса нахъе а, инчӀони рехун. Гьагъадинанги гьабун рехизе байбихьула, цониги щи къуркьуларо. Иманалде рачӀарал доз нахъе унаро дов диналдаса. Гьеб хӀакъаб жо букӀин бичӀчӀун дов дин, цинги абадияб талихӀги дода жаниб букӀин бичӀчӀун доза, гьанже жал унарила абун гьагъадинан чӀвала дов цинги, рухӀула. Гьанже доб эргадулав ячӀуна цо чӀужугӀадан ячун каранда лъимергун. Гьагъа бакӀалде рагӀалде чӀезеги гьавун доде цӀехола, доба хъван буго гьанже долъулги щибниги щаклъи баккичӀила, доб диналдасаги унарила, чӀанила дой, доб каранда бугеб лъимада ракӀ бухӀиялъ, каранда бугеб цадахъ бугеб жоги доб тӀулил кесеклъидаха долъул. ДахӀаб зантӀаранила дой дое кӀанцӀизе. Щаклъи ккечӀила долъул, дахӀа зантӀаранила дой кӀанцӀизе. БукӀаниги гьагъадинан цо кӀиракӀалда яра гӀадинан дой хутӀараб мехалъ Аллагьасул амруялдалъун, Аллагьасул кумекалдалъун, тавфикъалдалъун гьадаб каранда бугеб доб лъимер кӀалъала: «Я уммагь, исбири, фа иннаки гӀалал хӀакъи», я дир эбел, дуца сабру гьабе, мун йигин хӀакъаб диналда. Гьеб мехалъ дагьабгицинги доб иманги цӀикӀкӀун, гъойги кӀанцӀула, гъойги йохӀула гьагъадинанго. Гьанже гьадинаб къиса бицана аварагас кьучӀаб хӀадисалда жаниб, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго сахӀабиязе. Дов сахӀабиязе доб бициналъул гӀилла букӀана дозул доб иман дагьабги щулалъизе, диналда дагьалги къвакӀун дов чӀезе, цинги цо къо тӀаде ккараб мехалъ цо дагьаб, цо нилъ къиркъидун гуртӀизе. Цинги дол гӀадамаца, цере ккун рукӀарал умматалъул гӀадамаца щиб хӀехьараб диналъе гӀоло. Гьалда жаниса гӀемераб дарс букӀуна нилъееги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабиязе дарслъун лъида бицун бугеб. СахӀабиядаса бачӀана нилъехъеги аварагас гьадин бицанин дарслъун букӀине. Гьалдасан гӀемер жо бичӀчӀуна нилъеда, жакъа нилъ ругеб заманалда Ла илагьа иллаллагь абураб калима абизеги, дин гьабизеги, щибниги жоялъул заралги гьечӀеб, гьукъунги гьечӀеб, бичча-бихъан бокьухъе дин гьабизеги тун бугеб мехалъ, цинги нилъеда доб лъазе гӀадамаца кин доб цере рукӀараса дин цӀунараб. Жакъа нилъеца нилъерго иман цӀунизеялъе гӀоло додинаб жо хӀехьезе ккола гьечӀолъи. Додинаб жо хӀехьезе ккола гьечӀонаниги, жакъа нилъеца гӀемераб дуниялалъул проблема нилъецаго нилъего ралагьула нилъеца. Жакъа гӀадамас дуе дин гьабизеги гьукъун гьечӀо. Тунги руго. Дин цӀунизеялъе гӀоло додинаб захӀмалъиги жакъа нилъер гӀелалда, нилъ ругеб заманалда бихьизабулаги гьечӀо Аллагьас. БукӀаниги расги гьечӀеб бакӀалъа, нилъедего тӀаде балагьал нилъецаго ралагьула. Нилъго къеркъедула, дов рахӀимулла ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица доб заманалдаго абуна, нилъ ругеб хӀукуматги бусурманаб гьечӀин, нилъ рукӀине кколин гьорода гъоркь бегараб хер гӀадинан. Гьороде данде рахъинчӀун гьорода гъоркь бегараб хер гӀадинан, гьагъаба гъоркь гъоба гьабе дурго дин. Дуцаго гьабулабги динги, хӀукуматалдеги, цоги-цоги жоялде данде вахъинчӀогон, гьагъадинан гьабила. Гьединан гьабуни, жакъаги нилъее щибниги чиясул рахъалъан я хӀал гуро, я зулму гуро, я зарал гуро. Диналъул рахъ боцани. Гьединго нилъеда бихьула, нилъерго диналъул рахъ цӀунизе гьабщинаб жо нилъеца хӀехьезеги дагьаб щакаб жо букӀана, жакъа нилъер ругел ахӀвал-хӀал халабун. Гьадин букӀингун цадахъ, жакъа нилъеца диналъул рахъ, шаригӀаталъул рахъ чучула нилъерго нафсаниял ялъуни дуниялалъул цо-цо амрабазе гӀоло. Пуланаб щаклъи бугеб жо тӀалаб нилъеца гьабула, диналъуде абула, ла, пуланаб жо гьабуге, яги гьаб даран-базарал жаниб дуца гьаб нух хӀалтӀизабуге, гьаб жо риба буго, гьаб жо хӀарам буго, Къуръаналда Аллагьас какун буго, лъеберго зиналда башат гьабун буго. ГӀемераб жо бицуна-бицуна нилъе букӀаниги нилъ лъуна хӀаракат бахъизе, батӀа-батӀаял нухал ралагьизе, дуе бокьараб жо кӀалдисан цо пуланав гӀалимасул рагӀинегӀан гӀалимзаби хисула нилъеца. БатӀа-батӀав чиясе батӀа-батӀайса суал кьола. Цинги, Яги цо пуланаб жо букӀуна щаклъи бугеб, нилъеца ракь букӀа доб, хӀукуматалъухъа тӀалаб гьабулеб гӀарац букӀа доб батӀалъи гьечӀо. Гьадаб бакӀалъги нилъ къиркъидула, дин цӀунуларо нилъеца. Гьагъаб бакӀалъги дин дагьаб мугьмалго биччан тезе хӀаракат бахъула нилъеца. Добаги нилъеда лъала аварагасул, гӀалайгьиссалату, хӀадисалда жанибги буго, хӀалалаб жо баянаб жо буго гӀадамазе. Дуда лъала, гьаб пуланаб жо хӀалалаб жо буго, гьале гьаб пуланаб жо хӀарамаб буго, чӀван къотӀун, цо-цо гьоркьор ругел амраби ругила. Шубгьаял, гӀадамазда, гӀемер гӀадамазда жал лъаларел. Нилъер, мисалалъе, щаклъи букӀунаро нилъецаго бахъараб бацӀцӀадаб квен рокъоб, нилъеца босилаха, чай босила, чай гьекъезе доб жо хӀарам гурелъи нилъеда лъала, доб хӀалалаб буго. ГӀадамасул щаклъиги гьечӀо доде, гьаб гьекъезе бегьуладайила шаргӀалде суал нилъеца бахъуларо. Гьанибехун Къуръаналда Аллагьас гьукъараб гӀакълу хисизабулеб гӀаракъи босилаха. ГӀаракъи дуда лъала якъинго хӀарамаб жо букӀин, дур гъода щаклъиги букӀунаро. Нилъеца доб хӀалтӀизабулев чиясги, доб лъала букӀаниги хӀалтӀизабула доб. Щаклъи гьечӀо доб хӀарамаб жо букӀиналда. Гьанже цо-цо гьоркьор рукӀуна, цо-цо жал нилъер жинда щаклъи бугеб, чӀван къотӀун гьаб жо хӀалал бугин абзеги кӀолареб, чӀван къотӀун хӀарам бугила абзеги кӀоларел. Аварагас гьеле гьединал жалдаса цӀунейила кантӀи гьабуна нилъее. Нилъеца цо жоялъе нух балагьизе лъугьараб мехалъ, нилъер ракӀ хӀалада букӀунаро. Нух щай нилъеца балагьулеб доб пуланаб жоялъе? Дурго ракӀ хӀалада гьечӀолъи, сунда хӀалада гьечӀеб? ШаргӀалъ хӀалал гьабураб жо бугин дуяб. Нилъеца цо чанго батӀайса бахъула шаргӀалъул тӀалабалги, цоги щинаб жоги цо дагьаб кӀванагӀан добе гьанибе рехизеги хӀаракат бахъула нилъеца. Иманалъул рахъ, диналъул рахъ, шаригӀат нилъеца дагьаб къвакӀун кквезе ккола. Гьаб нилъ ругеб диналда жанирги нилъ дагьаб къвакӀун чӀезе ккола. Жинда щаклъи бугеб жоялдасаги рикӀкӀалъизе ккола, хӀарамаб жоялъул бицинего бицинчӀогон. Цинги шаргӀалда жаниб нилъеде бачӀараб жо бачӀохъе цӀунизе ккола, хӀалал хӀарамалъул гӀорхъалабиги цӀунизе ккола, нилъее бокьо-бокьохъе дол гьаризе бегьуларо, шаригӀаталъ лъун буго цо гӀорхъи, гьаб гӀорхъи добе къватӀибе цӀан, жанибегӀан цӀан гьал жал хӀазе нилъее ихтияр кьоларо, камилги гьабун бачӀун буго нилъехъе, нилъеца тӀад хӀалтӀи гьабизе жоги тун гьечӀо. Гьелцинги цо дагьабниги цо захӀмалъицин гуребха, нилъеца нилъедаго захӀмалъийила ккезеги гьабун, цо пуланаб жоялъе гӀоло лъуна нилъ нух гьаралайзе. Цо къоялъ нилъее диналъул гьаб жо щай дуца абура, щиб хабилеб абу, ккана хайилаб, цо кӀудияб кӀварги букӀинеги букӀунаро. Гьеле гьединан цо дагьал нилъеца гьабулеб диналда жанир хӀаракат бахъизе ккола къвакӀун чӀезе. Гьаб дуниялалъул рокъор ругел дагьал къоял руго нилъее кьурал жалги. Дуниялалъул боцӀи-малги уна нилъехъа, гьагъадинан тӀалабги гьабун, гьагъадинан хадубги лъун, гьагъадинан шаргӀалъул гӀорхъалабадаги гъвагъвадилаго нилъеца тӀалаб гьабураб. Гьединлъидал гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабиязе бицараб гӀадинан дозул иманалъул рахъ къвакӀизе, цинги иманалда цо дагьал къвакӀунги дов чӀезе, гӀорхъалаби шаригӀаталъулги гьаз цӀунизе, дов цере арадасан дарс босизелъунги, гьединанго Аллагьас нилъееги сабаблъун гьабеги гьаб къиса, дов аварагас асхӀабзабазе щиб мурадалда бицун батаниги, гьадаб мурад нилъееги Аллагьас хӀасул гьабеги. والحمد لله رب العالمين.